a joke weh a run a Kingston yah? Yuh somebody waan a bloodclaat thief like yuh? Eh? Yuh come inna house, yuh inna house, yuh nah pay mortgage nor rent. Nothing at all yuh a pay, water bill, no bumboclaat bill, no light bill. Weh di rassclaat a fi mi money, dem a draw out a month time to rassclaat, and dem down deh to pussyclaat a gwaan like yuh, weh di bumbo rassclaat yuh tek dis ting fah? A see yuh dat country yuh carrying thiefing man pon dem deh. Right? I to come, dem come, dem tell mi bout yuh bloodclaat if yuh think dis pussyclaat a go so. Eh? Yuh think dis rass a go so? Weh yuh did a do? Yuh think it a go so? Eh? Yuh think all weh yuh think a joke weh a run a Kingston yah? Pussyclaat yuh tek dis ting fah? No one nah tell yuh nothing more, so a who fi tell yuh? If dem nuh tell yuh, yuh gwine get fuck. Yuh too bloodclaat thief and wicked. Yuh. Joke sweet him. Joke sweet him. Mi nuh get di joke yet, but mi still a laugh, yuh know. Dem tough fi gwaan like Kartel. Give mi Kartel laugh. Oh, Gaza. Laugh. When a girl feels she can hit and run. Dem nuh know how fi deal wid tings, bredda. Hear dat dem inna London. So, hold on, let mi ask yuh a question, let mi ask yuh a question. So what yuh think bout dis Ishawna hit and run ting? Ishawna hit and, mi hear di song a play, yuh know. But a one ting mi a tell some gyal. Hold on. If yuh feel like yuh can come hit and run mi, a accident mi a deal wid, one thump inna yuh bloodclaat, yeah, yuh can ramp wid mi. Go deh.